E fada no ta para keto y ta keda traha forma pa concientisa comunidad riba e tereno di droga, alcohol y adiccion. E director ta kere cu mester keda usa diferente metodo pa e mensahe por yega cerca tur esnan concerni. No ta solamente papia of traha fuyeto ta conduci na concientisacion, pero participa na movecion tambe ta hunga un rol. Dia 26 sèptèmber próksimo, ku ta riba un djasabra, mainta trempan, 6 or di mainta, FADA huntu ku Kooyman, Kooyman Aruba, ta organisá un kaminata di 5 kilometer i un kareda di 10 kilometer. FADA ta konosí pa su kaminatanan kantu laman. Pa promé bia nos tin un kareda di 10 kilometer ku nos ta hasié kuminsando na Kooyman Megastore. E ta prinsipalmente pa nos por rekoudá fondo, esei ta unu, tambe pa konsientisá nos komunidat ku e parti di deporte ta hopi importante pa mantené hóbennan, adultonan for di e mundu di adikshon. Esei tin diferente onderzoek ta mustra kaba ku esei ta e ta algu hopi importante. Muchanan ku ta hasi deporte hopi bia tin ménos tempu pa dediká na otro kosnan ku ta ménos positivo. Pa tur esnan ku kier partisipá tin dos ruta ku por skohe. E ruta ta bai ta, e ta sali for di Kooyman Megastore, e ta bai retorno di airport, bai abou te na Supercar Rental, bini bèk. Esei ta e ruta di 5 kilometer. E ruta di 10 kilometer ta mesun kos, bai na retorno di airport, e ta bai te na douane kantoor, bini bèk ariba. Dus ta un ruta basta largu, pasa full Linear Park bai abou. Dus esunnan ku ta hasi 10 kilometer, prepará bo mes, e ta un bon warm-up tambe pa e otro karedanan ku ta bai bini. Mi a komprendé ku tin esun na Kòrsou, tin otro grandi na fin di aña aki na Aruba. Dus e ta un training, si bo hasi 5 òf 10 kilometer, bo ta mas ku welcome. FADA ta motivá tur fundashon hóbennan i mayornan pa partisipá i huntu demostrá biba liber di droga i alkohòl ta e mihó eskohensia. Eigenlijk full komunidat, famianan tambe bini, p'esei nos tin e 5 kilometer tambe. Si bo ke bin ku bo bisikleta òf ku bo rollerblades, etc., bo por bin kuné pa hasi 5 kilometer. Esunnan ku ta hasié di un manera mas profeshonal por hasi 10 kilometer. Tur hende por bini, tur hende ta welcome, klupnan di deporte, verkennerij, tur hende ta welcome. Nos tin diferente kategoria, kategoria di hóben, ku ta bai 20 aña, nos tin di 20 pa 30, 35, asina bai ariba 50 plus tambe. Kada unu den su kategoria ta haña nan trofeo, nan medaya i danki tambe na Inselair, nos tin un ticket pa Miami komo e premio máksimo. Nos tin weekend stay na Amsterdam Manor, dinners na Marriott, danki na Garage Central pa e trofeo i e medayanan na Aru Laser. Dus un pakete kompleto di premio pa tur esunnan ku ta partisipá i esunnan ku gana ta haña e premio ku nan meresé. Pa ATV Canal G5, ami ta Farah Boekhout. Inskripshon mester yama Ibiza na telefòn 582-4987 òf pasa personalmente pa haña mas detaye.